Selamat siang, Pak. Oh, siang. Assalamualaikum. Ya. Waalaikumsalam. Mau nanya-nanya nih, Pak. Lagi ngapain, Pak, di sini? Oh, lagi nongkrong aja sambil nunggu tarikan, Dek. Emang Bapak ojek ya apa? Ojek, Dek, ojek pangkalan. Oh, bukan online. Bukan, saya ngojek pangkalan. Ini nih, Pak, mau nanya nih. Kalau Iya. sekarang kan dampaknya corona nih, apa ada dampak positifnya sama Bapak apa gimana itu? Ada keluhan gimana, Pak? Oh, kalau dulu waktu sebelum corona itu saya narik ya lumayan lah, Dek. Nah, penghasilannya ya setiap harinya 100, 200 itu dapat. Iya. Sekarang sepi. Terus saya narik nggak ada tarikan. Iya. Gitu. Susah. Biasa Dek. dapat sehari sekarang berapa, Pak? Ya sehari paling 20 lah, 20 ribuan. Itu buat keluarga cukup segitu, Pak? Cukup nggak cukup, Pak, buat keluarga namanya. Iya. Makan ya, lalu misalnya anak-anak jajan. Iya. Itu Bapak ngerokok juga ya? Rokok, Pak. Iya. Sehari habis berapa, Pak, kalau ngerokok Bapak? Ya dua bungkusan. Buset, itu kan mahal, Pak, rokok gitu. Nombok atuh. Jangan lupa menonton video ini karena subscribe-nya gratis. Gimana sih? Subscribe. Gitu ya? Nah, kopi bata ya. Iya, Bu. Udah begawat ya, dah. Zaman begini. Iya, duit juga kagak punya gua, narik sepi mulu. Ini udah ngomel gua di rumah. Bocah udah pada nangis, kurang duit jajan. Gua emang rumah bingung. Kamu ojek, Bang? Iya, ojek. Mau kemana? Mau ke Arko, Bang? Ke Arko, Bang? Ke Arko? Iya. Jauh juga Arko ya. Lumayan lah, Pak. Lumayan. Tapi masih mending masih ada sewa. Ya udah, bantuin dah. Udah duit, Bang? 20. Mahal banget, Bang. Lah, orang Orang begitu. Zaman sekarang mah emang apa pada mahal. 15 dah, Bang, 15. Nah, ayo deh. Ya udah, daripada kita orang ngopi ini. Ya udah, balik. Udah deh, nanti gua ketinggalan. Nah, abang baru kesini. Iya. Sekarang mah emang lagi orang boleh pada begini. Iya, mau lagi pada jauhan ya, Bang? Iya. Jadi abang sini duduknya. Ya. Iya. Otong deket-deket. Iya. Nah, abang naik sini. Ya. Tuh, Ini ya? awas. Iya. Ya. Naik ya, Bang, ya. Ya, jaga jarak. Ya. Ya. Udah, ya udah Pak, aman. Iya. Aman dah. Oke, jangan deket-deket ya. Dekat. Ya. Pegangan itu Boleh, ujung. kata pemerintah. Udah, nah, nah, jaga kesehatan. Nah, jagain lah.